Iyaa natu taleni nee koshihololinele. Oshihololinele oshike naana ano mbela? Oitya ilipipo melaka loshikwanyama? Oihololinele ohayi holola eenele opo pena oshinima ngaashi naana edina tali ti oshihololinele hano otashi holola onele opo pena oshinima. Iyaa melaka loshikwanyama oyeyamo okudilila meengudu doityadina. Ngeenge owa koneka nawa eengudu doityadina ongudu onimulongo, onimulongo naimwe, onimulongo nonivali omuna opo ko mho. Iyaa hano oihololinele oitya oyo hai holola eenele apa pena oinima. Oihololinele nee ohai shangwa alushe ya yamena koityadina ile ya yamena kovapeesena. Iyaa natu tale nee poo ondili pumeme ile ondili pondje otashi holola onele apa omunhu eli ndele oshina okukala sha yaamena koshityadina oko itashi shangwa nande shililile osho ashike alushe oshina okupaekwa koshityadina ngaashi naana tushi wete momatumbulo oo pumeme ohandii keumbo mongulu yetu omuwa. Onghee ito dulu ushange ohandii ke ndee eumbo telikalele oshina okukala sha shangelwa kumwe ile toshange mo ndee engulu telikalele kashili mondjila. Oshihololinele osho mo oshina okukala sha yaamena hano sha kupikwa ile sha kopekwa koshityadina ngaashi naana tushi wete opo ongulu oshityadina shongaho kwa kopekwa oshihololinele mo mongulu yetu omuwa. Ondelineekela owaudako kutya oihololinele oshike nohai longifwa ngahelipi paemhango delaka loshikwanyama. Natu tale nee koiyaamenitungifi. Ndishi otwati oiyaamenitungifi nayo opo koomho ohatu i yoolola ashike koihololinele ngeenge twei longifa momatumbulo. Iya oiyaamenitungifi ohai shikula alushe oityalonga metumbulo. Yo oiyaamenitungifi oya dja koihololinele hano melaka oyeyamo ya dilila koihololinele oyo ngoo twadja nokupopya. Oiyaamenitungifi yo ohai shangwa yelifikamena oyo aike ihai shangelwa nande kumwe noshitya tuu nande oina okulifikamena oyo aike yo ohai landula ile ohai shikula oityalonga. Natu tale tale ketumbulo olo poo owalelepo tuu poo nakale elilile nakale elifikamena ngaashi naana umuwete elipo ngaho ita shangelwa tuu kumwe nande noshitya tuu shimwe nande ile ko owaudako nawa. Itatu dulu tushange owaudako ndee oshitya shimwe ashike ngaho otwa kwatela kumwe oshityalonga noshiyaamenitungifi. Ihai kwatelwa kumwe nande ndee luhapu ovashangi tava shange oshikwanyama otave i kwatele kumwe kashili mondjila paemhango delaka loshikwanyama. Mo mombiya tila mo omeva natango mo kupula mo enda mo mo okuna okukala elilile oshiyaamenitungifi ihashi shangelwa kumwe noitya ikwao nande nande. Iyalo ondelineekela owa koneka eyooloko pokati koihololinele noiyaamenitungifi nghee hai longifwa momatumbulo hano nghee ina okushangwa. Didilika otati oihololinele ohai yamene koityadina. Hano ihayi lishangelwa oyo ayike. Omanga oiyaamenitungifi ihayi shangelwa nande okoitya imwe tuu nande ohayi lifikamene oyo ayike. Yo ohayi shikula oityalonga momatumbulo. Ya paife ohatu ka taleni nee oihololinhele mekwatafano noityaponhele yovapersona. Ovapersona onde lineekela ouvashi, otuna omupersona wotete nomutivali nomutitatu. Nongeenge pamwe ouna onghundi natango mokukoneka ovapersona ava, kala alushe to tale kepandja oku eshi handi ka tulako okakwatamawi aka take va demo nawa nawa. Ya hano onda hala nee tu taleni nee oihololinhele pamwe noityaponhele yovapersona. Ya otuna omupersona wotete ame. Okaana okeli pwaame. Ndee itatu shange nande pu elilile oye aeke ndee ame teke likalela. Hano okuna okukala a yaamena koshityaponhele opo osho shomupersona oo ngaashi naana tuna oshityaponhele osho shomupersona wotete ame pushimwe. Hano itashi tukulwa ko nande ushange pu ndee ame teke likalela. Hano oshina naana okukala sha yaamena ko shaashi omhango yoshikwanyama osho tayi ti kutya alushe oitya oihololinhele oina okukala ya yaamena koitya ikwao. Fye natango oshityaponhele shomupersona wotete pauhapu okaana okeli pufye ile okaana ko okeli kufye. Kufye oshina okukala shili kumwe, pufye oshina okukala shili kumwe. Itatu shi tukula tuu nande, ihatu shange pu ndee fye te likalele, oshina okukala sha shangelwa kumwe. Omupersona omutitatu kutya omutivali ove. Okaana okeli pwoove, pu ove ile pwoove. Ndee itatu ti okaana okeli pu ndee ove te likalele kokule kwinya oye aeke. Oshina okukala sha shangelwa kumwe. Shaashi omhango yoshikwanyama osho tayi ti. Nye omupersona omutivali pauhapu, punye opo kapena ombili. Punye itatu ti nande pu ndee nye teke likalela. Oshina okukala sha shangelwa kumwe ngaashi naana ushi wete ngaho. Ye omupersona omutitatu, ye kuye. Nena itatu ti nande ku ndee ye te likalele. Aaye, otuna okukala hatu ti kuye. Vo omupersona omutitatu pauhapu, muvo. Muvo omo omuna ngoo oupyakadi omo. Itatu tukula ko nande mu kuvo oko, oshina okukala sha shangelwa kumwe. Yo, sho, lo. Yo ongobe, sho oshikombo, lo etemba. Kusho. Kusho oko ito kumu ko oko. Ile mulo omuyadi omeva metemba, mulo omuyadi omeva. Ile puyo ongobe oyo ito ehene po puyo otai kutu. Yalo, ondi wete kutya owa mona nghee oihololinhele hai shangelwa kumwe noityaponhele yovapersona. Onde lineekela owe shi koneka nawa. Yalo, ohandi ka pandula unene ngeenge to yandje olupandu kosheetwapo shange osho nda eta po. Ove to kala yo to tale kepandja aku alushe ngeenge itula ko oukwatamawi vape opo uha pitililwe po. Tangi unene.